Ang among lechonero, oh. Ate, naglitsot si Dudong. Giikot. Kabalo si Dudong. That is very hot, ate. Ikot pa, ikot. Congratulations! Oh, si Baby mahulog, Bi, ha? Papa, ako naman later. Si mahulog, sayang rin. Pila ka oras mo. Paano kitang papahari dong? Ay, ko sa pipa. Papa, gusto po ko. Mamaya. Huwag kumain Dudong. Dudong. Pati itong baso-baso. No. Ang no. Hoy. Susto, mura magkakis. Ano yung susto? Naglitson sa bata, oh. Tara dong. Tara, papa. Tuyok. My turn na. Uy, mahulog ba? Mama, Papa, my turn na. Ate naman, Dong. Ate naman, ate. Nagkuto ka, ate. Sali. Ikot. Kapoy na, kapoy. Wait, here. Get this first. I know. Get this first. Paghinay ba, mamang si Matipalo ka dara ba? Go, ate. May problema din na maglitson ta sunod dong. Nanay mo tabang. Lechonera, ate. Ate po, naglitson po si ate. Smile, bay. Napo to'y bakit nga may makikita. Sundog po to ba? Smile, bay. Dudong naman. Ate, Dudong naman. Mama, don't. Abang batang gamay po, makikita na rin. Nila ka kasi magkalit kag Where's my heart? Opo. Thank Nakuha na you. mong lamisa, Del. Bert? Tita, pila dita ka buok. Tatlo sila kuya, lima ta. Tapos si Kuya Ricky pa daw. Iduol gid niyo. Duol ginadong. Right, yun yung bataan eh. It's hot, ate. Parang masao. And I was twirling it. It's lava. It's my first Pwede siya kapoyon magkuan. First time. Mine is 1,000. Oh. Whoa! Yeah, I do it by myself. Kay ko na dra pulis ni papa. Ati. Ako next Dudong, ha? Apel pa din siya. Dili pa talong kay Kuya. Hi. Katrapuan na yung lamisa dong? Ano? Butang to mga bangko. Ziki boy. No, no, no. Oy. Smile, smile, smile. Dudong, tanaw dili sa camera ni Papa dili. Seryoso, oh. Jesus, ano? Tuyok, tuyok. Muragi kasi hindi ko pa yan. Ano si ate ah? Wala pa man. Ganihan na nawag. Napas malakas. Wala siguro. Oh, ate. My turn. Sige. Eh, pag ikaw nagtuyok gani ha. Ayoko ah. Ayan na, masamad Hindi ka na. ko, Ayaw, hindi, masamad hindi. ka na. Masamad. Samad ka. Lagi si Kuya Desbert naman. Na, uy. Ulaw. Ulaw. Ulo pa si Ulaw pag ginasya eh. Eh. Dong, si Kuya naman Tapos dong. ano, matupong ni Sammy dahil dong. Kuya naman. Kuya, paano kilay ba? Kilay sa kilay. Kuya, Oh!